Ya. Ia le tua ne tai au. Praise the Lord. Hallelujah. Tai ai le nei au no mo le am tai no fo ta fa so dia so sa mo. Ia le tua. Ia le tua ne tai au. Ia ai le am tai na fo ta to po kala ia sei. Vai mo mo sta tu talo ne tai au. Amen. Ora ma tu tua si ese. Hallelujah. Le o le malo si ma mana. O le tua. Ia la o le ma tu tua ia. Le tua mata mo fie. Ia fane o le fa o ni la o e le tua. Ia ia o la fie. I le nei po kala me le tua. Pe o ma sa ni ai. Mato fa mo la lo lu mo o le nei aso. Ia fa ma. Praise the Lord. Alo matu tanata. Ia me se fo fa no longo ma fa fa sa mo e le nei aso. Au matu wala awanga pa ia lo matu so sili. Ya, fa matala loto mai o e ne yaso. Hallelujah. Fa lama mai o e au lava fionga yo matu loto. Ori. Fa ngai ma ua o me whainga ruenga fata wa o matu. Hallelujah. Ai e fa pena na fai ma ua ma ave fe au o ne yaso. Ori. Talo foi fa manui e fa fonga sa moa. Ia ilo fa uma mana i ne yaso le Hallelujah. Ia fita fea i pea lo fatu noa i o matu loto. Me se lau lue o lo mlava mana i o matu tanata. Ina i wha pulaina ma wha malamalamaina o fionga. Matu tala whata sima ia o e tamai de po kalame. Wha hau wha pa ia. Wha matango fie oe lo matu tua. Matu talo mori atu le mare mana o lau o fio. Hallelujah. Ia o ia aio fina ngano le atua o lau whanau po lo atu no ule ne yaso. Ia mua muri lau fio ne po kalame. Ia tere lau so i inga lo mato o tua. O lau lau suafa Yesu. Amen ma amen. Ia. Atalo fatu sa mo le tai o fou. Le suafa man malo. O Yesu Keriso. Ia o le suafa lava nei wala i on tatou whape nei asolu o uma. Ia o no le suafa matango fie Ia le Yesu Keriso. Ia mate whatalo whatua i le tai au. Ia le maru fo se o tatou tunu. Ia te ngane foi nei o to tatou ta mama tua. Tina matua le tai au. Ia mise le loa o le atunu. Ia au ona tofi fo ia le tua le tai au. Ya o atu le au whaatalofa e ale le suafa. Praise the Lord. Hallelujah. Ya, basta pe yeseu. Ya, lea. Hallelujah. Ya, lau sunga ti amata mea le tapo kola menita e fonga le ngā whaalora pasa. Ya. Ia le tu. Ya, tatongu la tatu mita apu nita e au te lofo na wailu na le ia le tu. Tu si whaitau ia tatou tala'i atu le talalelei. Ia mo morti mo ton tapo fa mo se va ta malufu lua ia tatu tata no ai foi fa so ele ne yaso ora foi se meu na o ia ile tu mo tatu ne ta fo ia ai se fa ta mo ia tatu tu si ne ta Amen. Hallelujah. Ya. Olelei o te matua ia tu ia tu oi luma tua maleli o Yesu Keriso. Olena te whamasino ina o e ola a tō mai o oti. Pea ono na whaari mai fōi mono na malo. Ia e tala'i te atu. upu. Ia e whamalosi o naso. E taumare muai. Mo naso e le taumare muai. Ia e whatonu atu. Ia e a atu. Ia e a popo i atu. Mare musai. Uma a tō mare a atu. A wae o i ona pō. La tutele mawhai e on talia o le a onga. E o lai. Ai tusa mao la tō lava tu ina. La tō te whapopoto ai. A wao mo i la tō. Amen. E ina ua whiu o la tō talinga. La tō te le liu ese fōi o la tō talinga i le upumoni.
ai liu atu tala o le vavau. Amen. A oe, ia e whautau tai mea umalawa. Ia e onu sai me tinga ai. Ia e whaere ngā ruenga o le fola o le talalelei. Ia e matua i uina lau whaiwa. A wao au, ua whamari ina nei lo toto. Ua lata ona po te aku ai. Ua o tau alelei. Ua i ui ata u le tau sinionga. Ua o ta ofi whatotua. O le nei, ua te wina mo au le pale o le amitonu. E fōa ina mai a te au i lea lava aso e le ri. Le whaamasino a amitonu. E le ngata fo i a te au. Au i lato umalawa. O e fia i lona whaari mai. Amen. Ea. Amen. Ia mai pawanga te ngā aba. Ia. Maria. Ia. Ia le ripi. Amen. Ia. Maria lea tusi fai tau. Tatou. Maana natu e fo e nei aso sa moa. E fifia lawa e whaauau pēri nei whaasoa o na o te tonu lawa o le upu. A le atua o le upu e whapena ona whaamalosia i o tatou ola i le whina o le atua. E roa le ai lawa seisi upu. E mwhai e ona tatou mo se malosi whaafouina. Amen. Noa ma le upu a le atua ia. Tau longo longo. E tupo e whatuatua. Amen. E ala ia fionga a le atua. Ia o te au o le te tonunga fo ina ina fia pe e whatau nuu le nei au aunanga. Ina ia longo longo po ia li i lo wola whale ana. Ina ia whapena ona e au auna i le atua. Mi e le atua. Ia so mataimi o tutoe fo le soifua ma le ola. Men, e te kita noi vaenga le pasta. Taftai. Aleluia. O te fia tautala i le tusi lea. O le tusi lea le apostolo Paulo i lona tari whale anganga o Timoteo. E iei le tari tonunga le au skola o le kuspa ia. Ngā umanga, le lewa ngā umanga kusi le apostolo. Ai mariulo. E whale le tari tonunga le au skola le whiampa ia le tua. O le kusi muli ia lea. Amen. Le tusi le lua le Timoteo. O le kusi muli ia lea ngā kusi le apostolo. O kilo le apostolo. Aleluia. Ai o le ngai o le kusi le ia kia uia. Pe a wa ai vo i lele i le whainga o le kusi. O lea o lo a fi mai tonu e le apostolo longa loko. Amen. Malanga malosi. Ma isi upu le a matai o upu perfetanga i aso e ngatai. Aleluia. O longo i nganga kusi e le apostolo Paulo le kusi lea. Ai whatever. A kako mapa whau le kaimi o Paulo, whatever. O le mako i lewa. Ia. Ai lea le i tau nuu o ale mele kaukalaifu i mua. A le nga kau e le apostolo i runga kari whare hanganga o Timoteo. Aleluia. A le le hepena. O le le kupu ane mele. Pea kako whai kau le mua. Pai mai o te whai atu i a te oe i lea. I luma o le akua. Mai e suke riso. O le na te whamasino. O le na te whamasino ina. O e ola. Ma e oki i le arakaimi. Pea o le mwhaari mai malona. O le ka umai la i. Amen. O le kaime whaari mai e i lea. Malona malo. A lea mai uma le akua ma Yesu ke riso le kaime kasi. Nea o le a whaali mai e. O longo inga. O opu ia. O opu wha perfetanga i. Mo le lumangai. Le o wha mahalosi. Mai le apostolo Paulo longa kari whale anganga o Timoteo. Nea lama kua i o muri mau o kuia o el merea. Ai le i kupu le melea. Ai le i happen le melea. A le o ka ua kuia ke oe. Le mea e o iei. Le anga o Timoteo o karavau. He's a young man. E la kiki. E leo se tangata matua. Aleluia. O I ka kuki loai.
le o se sa kulo mai le loko le apostolo Paulo i longa kali i whaleanganga o Kimokeo. E la pata ia i Timoteo mo le ngā luenga le tua. O le maa ngai o le kusi le pea o wawa ia ui e. Ai le i o mai le oki le apostolo. A o le o ngā whaamaka la. Ai le kusi le. Emotion o whonga le kusi. Le ia o e pai kango whai kau whaalei. E ke la longa whapenga. Lenga ngā la ngona le apostolo Paulo i ngau ngai a kusi le longa kari. Sa whapenga le la ngona o le ko inga. Wa makua ia Paulo ke mire. Ne eu mi anga kusi mai le si me ala makua i safa apostolo ko ngol whalpuipui. Ya, fia kausanga o ye ko kong. Fia kausanga o ngā lue me ko ngol whalpuipui. O stress i le apostolo. O ile la ngona whapenga. I le apostolo. Le alane ngā kusia, mara kusi le longa kari i whare nganga o Kimoteo. Ne si la fia le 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 apostolo. Ne mea e o longa kari i whare nganga. O ngā le ka ua e o le la wan. O ka ua le. O ka ua le apostolo ngā oki. Hallelujah. Ai manga ia. Mori kanga kai au aunga i le tua. I le fia se furu kausanga. Alanga ke roa. Le me o ki aru i ai. Whawhea o ele ke mai mua mai. Whawhea kako. Whape i mara kako. Le kako ngā luenga le whai kongo le tino ke wisi. O kako ngā lulue maro kako i loa le mea kau ke o i ai. Pe ngā ora kako ngā lulue a kau ke le i loa le mea kau ke o i ai. Ana whamakarakala uma mai i le kusi e. Whamakarakala mai uma le ko inga i ronga kari. No pero wheka mai la mea ia la kukupu lumanga. Ele i kupu mea nea. Ele i kupu mea nea. Alefa mai o ke ka ua ku ia oi. Iai. Ia le atua. Mai e suke viso o i la ua. La ke whaamasi ngoa. Makanga ka o le ola. Makanga le kunga mau. Vai le maa ngai o le makanga kusi. Whaama losi mai ei. I longa kari i whalea nganga o Timoteo. Ia malama lama Timoteo. I le kusi le mare mere o kusi e koe longa ka maa whalea nganga. Wow. Pei e whauringa mai ua laka le aso e oke lo ka maa whalea nganga. No longa winga e kau o ngā whaea e lunga lo ulu. Neo sa vali le alakangu o umanga sa ungia i Yesu ke viso. Sa vali mare whamaongi. Ngā lue mare whamaongi ngā ruenga le tō. Nia na ue wharongi. O Timoteo. O le kangaka ngā maua e Paulo. Masila. Inga ua saul malanga longa lua le apostolo. O le malanga le. O le ko e sau i panapa. Ua keva panapa. O ese pa ngapa ia. Nga mga o panapa e koe o mai mai one mareko malanga le longa lua. Ai muso e le apostolo. Ai sea. Neanga nga o mua koe fo i mai i Jerusalem. Give up. Ia one mareko. Nea lau fo i mel malanga mua o Jerusalem fi ngaul per komi. Koe fo i mai Antioka. Le a alun malanga longa lua. E fai aku panapa i le apostolo ai musu. Ne ai. Kako o mua foi. Koe fo i mai. Ye lo povi e saura ngā vā marang whahau. Ia ka ilo ye. Alu lol malanga longa lua. Wa ke kewa pa napa ma yone mareko. O pa ngapa ma yone mareko e kasel. Ngā whanga ngau kongor mea ka o ku Peru. Le aile ku ko kongor sami me tuani. Ila kalaka ilunga i mea ka o Turkey. Ila kalaka ngai o le mea ka o Syria. Ni ala o saulon malanga longa lua. O le ala o sau ia Paulo. Ma mai sila.
Au sila, ora kangaka nga wako e wakuru kusi ho le nga mai ko inga o Yerusalem mai avele lau le kalesia Antioka. Maka ua ko ele unga mele ma fi nga o per komi. Pau ana mea ia ko ma mau mai le fai kaanga ma me e kikinga o mea nga. Pau anga mea nga mai kusi nga. Ore ko ese per komi. Nanga o per come o le manga o kanga ka per come kanga ka ngu ese. A le per tome ia, o le whai longa lea, po le whea ngainga lea le wā o lea kua malonga ngu ufirifiria o Israel. Lea nga osi e lea kua ma per amo ma Isamaeli. Longa kari ma kua. Whaalonga le spokara mea ngā kara kua anga po, e po makai. O ngofori kaka kulou, malau maile pe tome ina o kakai whanga o mai a Isamaeli. Lea, ko anga whekau kuspai. Ngā peli, ia kamare o Isamaeli. Mua la ua molong kama. O la ua nga mua. Whaide mele o peli tome. Ngā kai kupunga mai ara. Ala ku lolo malanga longa lua leanga. Ele i o maisa vaafa mai ngā oso a uka mai maunga. Mai Antioka se i o maila i le mele ngā kai malanga mua. Le mea ka o teipe, malusa, orusa, o ngā kau ai e ka ngaka ia paulo i maa. Nil malanga mua. Whapea ai woki apaskolo e le lole. Wakosa i kua ki ai e whapea ai woki. E le ioki apaskolo. Le ala wa saul malanga longa lua. Wale o maise va ai oso au ka mai o ui mai maunga. Wha ifo mai ara i lalo i mea ka o tepe malusa. O i ngā maua e apaskolo kakare ngoia. Ngoia Timoteo. O le kangaka whai mai o le e lengi longa ma. O longa ki ngā. O le ukaia. Ngai mangingo le leire kala kuspa ia. I ngoa o ki ngā o kamalea. Mar ki ngā o longa ki ngā. O loi ma eu nuke. Eu nike. So le kaunga kahai o i ngoa. Loi ma eu nike. O le ki ngā mar ki ngā o kamalea. Ai o le e lengi longa kama. O i lai malanga longa lua lea. Le ua mai pe wo ngā mai i le melea ka o tepe malusa lenga ngaka i malanga mua. O mai lo maua i lor kakarengo i a Timoteo i. Ko ke lor mea mawhai le apaskolo i. Tu lou sa mua malau whafonga le kai hao. Ngā kango i le apaskolo peritome. Peritome le kamarea. Ma fua i sea. Langa le whapea aku makau i ukai ara i ngā. Kai mi nge wahau. Kai mi le ngā sau e le kala inga o kala leingu e se. A ua sala lau solo i ukai e la langi Wa whai o lako sunako. Wango ngofo i kuru inga la langi nge. Ia sa e Peru makaka i Israel. Kai mi le ngā lau mai e le kualonga mo i kuru mangu wha. Le alau o mailo i le ila kamarea. O le lengi longa maa. Along ki ngā o Israel. Mo folo le aposkolo. Whalongo le aposkolo i kala story o kangakaria. O le kangaka whaamahongi. I le loku. Le loku a yukai. Kangaka whaamahongi i loku. Kala vou. Kala vou e kau le leia. E ha mea le lei. E loa uma kangaka i mele ka o tepe malusa. Leo langa o kala vou le ngoi a Timoteo. Manga o e loa le aposkolo. Wa manga o ele loko le aposkolo. I le vaai a Timoteo. Malonga makua le wai. Malanga mio le a mio a. Manga o e le loko le aposkolo. Kangwa kulo le aposkolo. Pero i tome lo le kamare. Aisea. Mleanga o le iu kaia. Lonatina. Ai anga whapea foi le e full chance a le kamare. Ele peria e Paulo. Leanga o le peritome o le pau e whakakaua mo Israel. O le peritome e le loko o oenga ke mai moa, mai mama ua le make whasoa. I la lenga whiwhiria mai i loa le aposkolo kamara. Malanga ronga lua.
Nā ngā o mai lo I le mele ka o Efeso e umi ngā ngofo I Efeso. Pe o I ngā umanga ngā ngofo I Efeso maka la I le talalelei Efeso. O le kele o me ngā kupu I le vā o le aposkolo maka ngaka o Efeso o ngā o le akua whawhingi hoi lele ngoi a tiana. Mai wa ala langa kaka siri tiana I Efeso. Ai pesen ala aposkolo I malanga au malanga ka mo fai e fa ofia ko ala talalelei. Fa ofia ko ala ngoi Yesu. O Yesu nga maliu. O Yesu nga koiku. O le ingoa ale mako ingo sia ele aposkolo ingo ese. O le ingoa Yesu. O ai le ingoa ngai o kauwalea ai oe. O e kauwalea o ngā le ingoa Yesu. E alang o kauwalea, o e kauwalea, o kauwalea kako. Inga o kako ola e kala I le ingoa Yesu. Auangi o kako kala I e fua se ingoa se loku. Se I kulou le ngai aso. Po se ingo se au ngā le tua se kulou. Po se whaife au kulou. Au angi o kako. Kala ia fo se ingo se eise a. Le ai ma se sin kau lungo sa kau longa o ke riso Yesu. Le alo pele o le kua. Le nga kala ia paulo. Le ala ingo sia e ngu ese. Le ingo sia e kangaka iukaya. Mafua maisa. Mafua ma le ingo Yesu. Hallelujah. Nia la wo e whaalongo I. Le wo si, wai loa le aposkolo, wo mai le kaimi. E alu wai e ku ua e la rangi nge. A o lea la ua kusi mai lo ngakari I. Whaamalosi mai lo ngakari I whalea nganga. O Timoteo. Akari. Ia e whaalongo mai whaia me umai o ua papua I o koi ake. Amen. Aua. Nge e koe fo ia I peke alu ko. Ia e kau le kau ale lei po le kau ale wo fai. Ia I u ia o le kau singi o. Pei o le kau singi o ngā lea wo o iloa le wa I u ia kia. Le wa ke u ia mo au le pale o lea. Pale o lea mi o tonu. Amen. Ia pe sia o le fososangi ko pasa. Le o a maka whapea. Le o a maka whapea le kusi. Marekanga karea. Ia le tua. Ese le mangi o le kusi le whaalongolongo foi e pe o sau ola sunga. Ele mangingo le lei mai o le whaasosolonga mai o le I seia o la wanga mau e paulo la ka le o teo ele winga la lo whamtalanga taimi nei o ngō o le awa kilo ngi I le kuinga aku a kore loko paulo ia Timoteo. E loi whaupunga. Ia, praise the Lord. Mana ngau ka ingo paulo ia Timoteo. Kau kua ngāre ngā ruenga rea tua. Amen. Kau kua ngāre kara lei. Hewa ingi I le amakanga pe o ngasau ngōlo sunga le. Mai o le nei o te matua. O te matua whai atu ia Timoteo. E le iwa pia ngā wiki mo ke o mai ngā ruenga e whai. A neve me o te matua whai atu I atu. I atu I luma o le atua ma le ali o Yesu Keriso. O le na te whamasino ina. O e ola mai o oti. Hallelujah. Ka o ilonga whaari mai malona malo. Amen. Mai ia e matua tālai. Mai ia e tālai le upu. Kusala o le mea le manga o ia Paulo ia Timoteo. O le upu. Amen. Le kala ia sime pe foi la o e saua. Agora vangi kala ia se ngo se loku po. Kala ia o yo ngalo. Le upu le Yesu. Amen. Amen. Ia e tala ia tu le upu ia e fa malo si ona aso. Ele tamle mo. Taungale mo. Maso le taungale mo. Ia e fa tonu atu. O le upu la le. Kasi le upu ki fika kala mo. Di pas. Langa e ai wa I pilo le wingo upu ia e fa tonu atu. Ia o I la le si me fi le skaka. E fa. E ki ngā e ka lupunga. Ki ngā e ka lupu. Ki ngā e ka kara whalongo longo le launga ko le upu.
Amen. Kala ngoa aku le upu. Ai mang ko le fa ko ku lu mo le upu. O le upu le mai e fa ko. Fa mai ya Paulo ya Timoteo mai e fa tom. La volo sai pa. Yeah. La fa ko ku e fa wa. Amen. Wa kamaro ki mo keu. Yeah, amen. La ngal fa fiao. Fa fiao. Fa tonu atu mai e fa tonu ya. Kilo ku yo la ma moe. O de lafu. Ya la ese se me la fa ye ese ma moe. Fa tonu. O sai pe o ma moe o ke ka. Ye lo mole le le yo e. O ko le upu le ri. Amen. Vela ia. Umana e fa mai ia e ma si fa tonu. Pe me ro ia e a o ia tu. Ya kasi le upu. Yeah. A o fa ngo furi le ro a fa kong ma moe. Ia sa o le olanga ko ngo la i ma. Ia umanga mai ia e apo ia. Apo ia. Fa kua. Apo ia. Ko nga so le ma o nga le tu. Yeah. Ko nga ma o mere o fa ia. Vai dia sara o ia o mere o le fai mere ya. E kala ngoa ku i mo le upu le tu. Mai e a o. E la si upu le mai. Male ono sai. Ono sai uma a to ma le o le ono sai la. Ya. E lo. O le fe au vo. O le tangata. Amen. Ora ka. Ora me e fe mala ma ka e le ma boy. Ma le fe au. O fe au. E for que me kia le por fe au. Dio. E fe a leta mai la Paulo ya Timoteo vai o sai. Ya fa fonga me foi o na le tu ya. La va pero sa ya. La va fa pale ile na luenga le tu wa e ke me ki ngai na luenga. Hallelujah. Ia fai pula ko ari pas. Ia. Ale ala fai mai. Awa o na pola to tere ma fai ai. Ona talia o le o onga e ola. E a tu sama la to lava tu na. La to te fa poto ai o mo ila to. Ina o fe u o la to talinga. Wa ai la ka o le beri no. A ai fa kong. A popo. Ai se. Le fai mai fai pouco. Mai awa e o yo na po. La to tere ma fai ai. Ona talia o le o mai o lai. Ya so ngi le vai. Mai o mele o ka fa so. Passa. Akikilo le foi po lua. O inga. Le ile ki o foi po. Fai pouco. Dio. Olea. Amen. Ka lai le upu. Ka la ilu. A o le upu. A popo ia. A po ile upu. Fa ko. Fa kongu le upu. O mea uma ia. Basta. O la de kala la fa fonga. Ia, sa mo. O le o ngale we ka ua me upu ia. O le mele ka ua mana mai le lafu wa moi. Hallelujah. Praise the Lord. Mana mai le lafu i le ngaluenga le fai ko le Timoteo. Ia, ele fai fiao. Lango le si mele o vai fa ngo isi ko le fia o le fia au. A me o fa ko kula ko. A popo. E man ko ki lo de ia. O le fa ko fia au. O le kiuke le o pasta. O le kiuke. O le kiuke le o fiao. La le fa mai o le upu. O a mele ko le upu le ku. O le o le fa kongo o le fa poko. Le kongo le upu. Hallelujah. Nanga le upu le ku o le mekele. A le pe wo so mai il fo i puelua. O le ala mo ko i pin point uma mai a me. Amen. A le fai ala le ki uke o le fai fe au i meia. Le vese lua. Amen. E makua i oki a le vese kolu. Oki uma ka ngaka le lalo le vese kolu. Ma fua mai e sa. Ua leki le ngaluenga Timoteo. Le manga o le kua. E fai lunga le vese lua. Amen. Hallelujah. O ai Timoteo le i.
o le au ngā le atua. O oe ngā le whaiwhi au seikulo, e le whape o kusi a kumarima. A o le whamanatu mai le upo le akua. O le ngā ruenga le whai e le au ngā le atua. Seikulo. Hallelujah. O le tino ke riso ma le au whakua kua le aso nge. Au alangi e ika. Pe o aku e le au ngā le akua le upo. Foi whakongo. Eoi. O le ane mele i kongo le upo le atua. O le upo le akua o le meke le. A le ua maa o i mai i. Lea. Lea o ai. Le whakongo. Ma le kele o isi mau mele lunga i le vese lua. O ai e whakingo le mele. O ai le nga kusi e paulo le mele. Nga kusi lo nga kari i whale nganga o Timoteo. O ki mo keo o le whaiwheau. O longa ki uke lea. E a o le upu. Ko anga e a o le upu. Ko anga e a o i tangata i le upu o le akua. Ko anga e whakongu. Ko anga e whapoko. Ko anga e whaukua. I tangata i le upu o le akua. E ke le whaia lo ki mo keo, le mele mo whaia koe a keo. Nisi upu. E te le whaia lo ki uke lea. Ma e a o le upu. Oki umaroka kai la lo foi upu e koru. Oki loka. Fa le kongu umare karesia. Pe o le mele kau kala i foi upu e koru o le. O le kala lea. Ai a whailau ki uke. Ma o le upu. Ka uaku ma o a iaku ma o aku ma whaakongu aku ma whaapoko i le upu o le akua. O ngā ola leo kangaka i lalo i. Ola leo kangaka. Nana mele kau kare foi po e koru. Ma koe leanga. Ma fua mai sea. Ma whale kongu le mele o whamakala mai foi po e koru. O ngā ua le whaia le kiuke Timoteo le lunga le vese lua. O le whaia long kiuke malonga whaiva. Malonga wala au inga. Ea o le upo le akua. Au ngā le tua makako o e ua. Ko anga. Ea o le upo le atua. Ka penga hui ngai ala leo mangi platform. Ma kou ke fia. E ka uaku le upo le atua ia ke ui. Amen. A ke muso e whao ngā le upo le o upo le o ai. Langa mako ke loe ki ngā ia lofi ngara. Ai a whaifo i make o aku pea o i aku o kou le upo le atua. Whai loa mai le tua i o mako loko mo mako mawhawhau. I e sui le awala mako e wakua i le upo le tua. O le alufa. Hallelujah. O le upo le akua i le alufa. O le upo le akua i le loko mawala. Hallelujah. O le upo le tua i le loko wha mangalo. Ia o atu le upu le atua, ia mako i loa le leo e momori aku. Hallelujah. Momori aku i le leo maru. Momori aku i le leo wha maualalo. E kalesia, ma le tino ke viso. Ka ko vava ai le upu le atua. Po le ale ka ua malonga ngai loko soifua, maso mako wa. O ngā leo leo me ia kau kala i foi po e koru. Le la kau whai kau aku. Ia mare suafa Iesu. Pasa. Amen. Me o mai o na po la tu te le mawhai ai on talia. O le awa o ngai o lai. Ai tusa mo la tu lava tu nau. La tu te whapopoto ai o mo i la tu. Ina ua wheu o la tu talinga. Aleluia. Wow. Ora o su. Mangi ale, o le winga lo kala le mamao le va ai ala poskolo. Pou. Praise the Lord. Ko le mamao la na va ai, oi man ko le fai mai pou. Timoteo e o mai o naso. Vai la kilo la poskolo martangata o lai ai le nganga o le tua. Fai mai Timoteo o mai o na po la tu te le mafafai. Ona talia le o ngai o lai. Amen.
Ai fa me kusa mo la ko la va ko inga. Le nga winga. O la sa le kaimi. O le kaimi le kana ngoi Paulo ya Timoteo. Ne ka u mai lu mai Paulo. O la kilo Paulo ko le mera. Timoteo e o mai ona po e le mafai e tangatanga ka dia le upo ola. A le kaimi ringe ki mo ke ma kua o le upo. Kua safu e le upo. Wa la ye lu dio me wala na mangi ye fia fo ni vai kau ka ko ya ko le longa se taimi ka ke ka ko ke fongi la unga mai dia amen vi ia le amen pa kai o lai la unga le po le tua le o e da unga ngisi me ia le tu la ka la ngoma fa nga mai le kai mi mo le nga lo le tu ki na ye me le fa mai ya po ya Timoteo e mai e o na pola tu te le ma fai on talia. Amen. O le o nga e o lai le winga o ke enga le upo le tu. Alleluia. Ale mo e o me pola ko ke le ma fai on talia le o nga le o lai. Le winga la fo i la o nga e o lai. O le ma nga o le o nga e o lai. Amen. Su le o nga e o lai. O le fifa lo. O le fifa lo mo ai. O feu ko feu o la tu talia. Praise the Lord. Le fe mai polo. O le mere kupu ki mo ke. E ka le mere kupu ke ni. Ai e matua fa ma lo si ke ni ia makua o le. Alleluia. Mangi wala ni ke ni le mo le mo la bango o le ke ni o le. Amen. E makua la o ngai le upu so se avongo mo la bango le ko bo. Mo di le upu. O nga be ka mai ki o nga sa mo di ko le upu. Ya ma o nga me uma. Ile upu ase. Le kana ngo mo polo le mere e o mer kai milia. La ko ke le ma fai on kalia le upu ola. Wow. Ke. Al me ma dia la nge ile me ngai dalo ali pas. Me la tu te fa pot ai mo ila to. Ina o feu o. Yeah. Mai la tu te fa pot ai o mo ila to. Ina ua feu o la tutalima. Ka so ni vele. Pasa. O le dangerous e o le mere ka umai i. Amen. O le makua dangerous ar fas fai kau lewo e fai kau mai. Amen. Mai o ke kali kongu foi. O lewo ka ko i kai mira. Amen. A ka kirkilo kai mira ku se la pos o lewa. O lewa. O makua i lewa kai mira o la pos ko Paulo. Nga oki le o la apostolo o mai le kaimi o Timoteo o uma kaimi o Timoteo nga o uma o le kaimi o ai le kaimi o le kaimi o ai o le kaimi o le ekalesia keriso o le kaimi o ngu ese ne anga o le kala leinga o mai o e mai mo ngu ese o ki mo ke o foi o le tangata o ngu ese e koko lua ka marea o ki mo keu leo o ki la paskolo ku mai ka marea mongi fama ongi sangwanga pasta o le va aia ala paskolo nga makua ima ma o arba aia ala paskolo ya songi nga kai nga o mai ya songi ka ke ia le va aia ala paskolo ma baila ile mele we ele o inga lo o ki mo keo ile upo le ku ai lunga le foi upo lua saulo le foi upo ko lulela we fala o ye la le mele o maua i tangata inga ua le o inga le upo le ku kaunga o lunga le vestu le la ka ka me foi upo ko i aso ngi wa ka ko ye ele o se aso ki mo ke o ma aunga pulanga tu Timoteo le ka ke ile o ka ko le ka le sia ke so le unga kupulanga nge ala ku si mai ku o le apostol ke mingi mo ka ko ye o kupu me le ka ka lai o kupu ma fu ma se o nga o feu ka lingo ka ka fa longo le upu mongi ile upu ale atua le ngare o inga i lunga le vestu le ala kupu e fale kongu la lo vestu amen o le ele kupu la lo i
ua feu karingo kangaka ua le fia whaalongo kangaka. Ai sea, le anga o aso ngi le kaukala i le vese le kusi le. Le ka kusi kuoi i aso e ngata ai. Ai vai kuskusinga la Apostolo Paulo i longa kani i whale nganga. Ne i ne maka upo e kolu ma le lua. Whamai o aso e ngata ai. E o mai e aso whai ngata. Ai whai kaula i ai. Ko kiki a maua le lua se fulo mea ngai whalau malau lau mai le Apostolo Paulo. Ia ki mo keo. Le wai whalongo i e le kusi lea. Pei o ngā mawhai ako. O le kusi muli ane ngā kusi e le Apostolo. I ronga kari i whale anganga o ki mo keo. O ki lo le Apostolo. Ale whamai ale vesi lea. Ua wheu karinga o kangaka e whalongo i le. Ua le fi whalongo i le upumongi. Ua le fi whalongo i le upo le kua. O le ale me le o kikilo le ufai e kangaka. Wala ko au maia ao. Wala ko filifilia mai kangaka. Kangaka i e wheu karinga. Kaka i e le fi whalongo le upo le kua. Kaka i e le fi whalongo le upumongi. Ua la filifili mai o la ko whai pe au. Se kurou. Filifili mai o la ko wao. Wa me whai kangaka ia. Whaakongu kangaka lea. Ia e launga mai mele. Ia e launga mai mele. Ia e launga mai mele. O lea mele u whai i. Ua whai le me manga nga o ai. Whaamarie la kou. Ia oa onga kangaka ia o la ko filifilia. Ai la fua i le upo le kua. O le mea ngā le o kupu i le au ngā kupu langa nge wakako ye. Ke siango ma le tino o ke riso. O le mea ngā le o eva ai kule o kupu i ke lo kangaka. Ke le o ke siano o kua. O le fia whalongo i au onga le tua. Ma le upu mongi. A o filifili mai o lako wa o mai e a o mai me manga nga o ai a o mai le a fainga le mo muri lua ele se anga sala le me o le muri lua ai se le anga e alofa le kua wa mai le upu le e alofa le kua e ufi ai le fa o ko lua kako va ai me le upu iyo wali liu ese o la kokaringa marea mare pumongi le wo a mai oi a le wali liu ko lan me le wali liu ye wali liu ese mare pumongi a le wali liu i meia o ka ko ye ku ile ngwa ku pulanga le ora kali i le o ka ko ye ne a o ka ko minko ha kasi a mare wali ia ai ole au ngāre whamaro si marwhe au le kai au ngei. Ia e ku mau le mea ngaua o ingai oi. Pe ki ngā, pe whainga ka, pe a e maunga i foi vangu. Savali e pe ngā. Ai sea, le anga e wā piapi le ala e ka waku le manguia. Ai ka lofa ia ke oe ke fia ui le awala wā kele. A o longa ka unga e ka waku i le maraia. O le mea nga le ua le fia ui e le wari ia. O le fia ui le ala wā piapi. Le fia ui le awala le a o ai mai ai. Ma o a o mai ai, ma whaakongu mai ai. Ia le ala wā piapi ia. O le fia ui ai. O le manga o ai. O le manga o le upumongi. O le fia manga o le upo le kua. Ai o loa mai isika ngaka. E o mai e a o mai mea o lai manga o e lako. Whaamali e o lako kui ngau. Ma manga o nga le anga umor kingo ngi. Ai amu ia oe. Le tangata o le whalongo pe le upu o le kua. Ma e ui e le a o a onga. O le a o a inga o le whakongu aku o le upu mongi ia ke oe. Ngai ke ui la le ala vapi a pilea. Ke alu nunga luifo la lo, alu nunga luifo la lo. E kolo. A o kua ko pupo nga pe família fiongo pa ia le kua.
o lai ka oko e le manguia. O kua po ngā mawhainga ka. O re kako savalinga, ma le au ngā kupulanga nge ua kako iei. O kua aku, lai e le manguia. E le mawhai o ngā kako o le manguia, pe a kako le ui e i whainka ia mapupuanga. E vale kero ka ko le fia ui ei. O le fia ui ei, o le manga oi. Fia manga oi le ala wakele, whai me manga oi. A mai ala ko a o ia ma la ko kulou, ma kaka ia o wai mo la ko vai veau. E mai a o mai me malilie ia. E le manga o mai a o mai le me e ki ngā. Langa rupo le ko ki ngā e kaka. Am uia tanga ki kalia me ki ngā. Nanga ki ngā le upu mongi. Nea lau e whalongo i e tai au ni. Kako makala. Amen. Au e ke fo ia. Ku mau le mele ua o koi oe e lau whaife au i le upu le kua. E a oa i a koi oe e whaakongu koi oe e whaapoko ai oe. Hallelujah. I le ami o kongu. O nga e alu le whai le ngā ruenga le kua. O lai ke lo mai mana. E pe sau le kosa sa ki pa. Manga ia kiri. Manga ia. Pei ma. Ia. E mea oe. Ia e whautoutai mea umalawa. Ia e ono sai me tīngai. Ia e whaire ngā ruenga o le fola o le Talalelei. Ia e matua whaiwina. Alau whaiwa. Amen. Manga ia le kala ngoa paulo i whaipule i 𝚟𝚒𝚘𝚡. Upo le tangata o le tua. I le whaamanu 𝚙𝚢𝚅 paulo whai mei o oi. Umanga whaamakala mai me kupu. Kala ngoa whai paulo le olanga o 𝚟𝚒𝚡. No makari. Kala ngoa sao le olanga o 𝚟𝚒𝚡. Umanga whaamakala mai me kupu me o mai. Whariwa gero paulo kala ngoa mai le olanga o 𝚟𝚒𝚡. Mai a oi ia e whautautai mea umalawa. Nanga winga mea umalawa. Aisea, nanga rei kakare ki kiro ia o 𝚟𝚒𝚡. Ma ia e ono sai me tīngai. Ia e whaire ngā ruenga ole fola o le Talalelei. Ia e matua whai wina lo whaiwa. Wow. Amen. Praise the Lord. O mo sai. Mai fola le Talalelei. Ia. Ranga winga o le mea le whamanga whai paulo ia ki mo keo. Laua mio malo whaakouka 𝚟𝚒𝚡. Mea umai ke whaia. Ia e whaakouka ringo ngaisia. E ringi aso le rei le kala ngoa i paulo. Amen. Aso leanga. Aso leanga. Aso ngakai. Aso ngakai. Kulai. Ia e susuarefe me so se mea. Ia e whautauta i mea umalawa. Praise the Lord. Ninga unga. Whako upu e whau ai e ki paulo le olanga o 𝚟𝚒𝚡. I le ngā ruenga le atua. So se mea ke whaia ia whaukauka. E se, langa manga kua oe, a e kulai e la unga le upu le atua, ma e fola le Talalelei le atua, a e le eiso whaukauka. Oe ia oe. E umangi wai kauvare, nau vera e whai. Ai le whainga kā, i fwoi ngā kari kongu kari upu le kaukara e. Amen. E se, ki reu whaukauka oe ia oe. E fe ku nga i eiro le va i uma o kangaka. Wa e la unga mai kaukala ro wa mio e baba i kangaka. Ki kuli makai e kangaka le olanga o whiwhiau. Nga sea me nare re kara ngoi pulu whaukauka. Amen. Whaukauka le 𝚟𝚒𝚡 i me umalawa. Ma ia e ono sai me ti ngai. E ki ngā ngā ruenga. E ki ngā ngā ruenga rea tua. E re se mena sa ke olo ola le leima e au. Awa pera ka whaola kei mingi ko kongui. Re ai. Makua wifua re lo loko ke ola inga re whina ngaro rea tua ke loi. Makua e kango i au o siskanka mo rea tua. E loa fo i lari ko lai mei o e re whina ngaro ruenga rea tua. E ki ngā e ke roa whika iai. E ke wa ai mei fo i wingo lafu wa moi. Wingo kangaka. E la ke la unga mai oe reu. Ai ke vai mai ia mio kangaka.
Mukuare. Yeah. Kia ere ngaka fo I kala ngoka ka ya oe. E me ti ngai. Au e ngā ruenga rea tua. Amen. Ma ngia la le famili do tala paulo mo ono sai me ti ngai. Ia e whaire ngā ruenga o le fola le Talalelei. Ia e matua whai uina lo whaiwa. Roi. Hallelujah. Ke re la o whai me mai aia. Whai ulelei, wha umarelei mea. Ia wai ro e iska kai whai mea sola. E whai kia I mea Ia. E kere, e pe kere iai o ai pe whai gane whero roi kongun vare. Ia. Ia vai foi la ka kikiru foi ka ko ngā ruenga mo e kare si a. Ia. E ngai ka foi ngā rulu e ala to. I le ngā ruenga. Ai ia ka ma foi ngai pinga ngā rokuat. Rokuat wow. Pinga ngā sawa e roku whaka ungure mea. Te ka mo fa kumu lima. Ka mo fa kumu lima I ngā ruenga. Ai vai la ye de kana ngore paulo ia tipoto. Wa ka umai ia makwa ku ako e Timoteo ngā ruenga reri. Wa ku ako e o ngā ruenga reri. Tua whai lelei, whai me mai hei ale. Ia, whamaongi. E ia e whai uina lelei lo whai. Langa lai maa ia le mere kana ngoi mei. O ngō le kana ngō paulo. O la fu I whika I paulo ia ia. O I o le ka maa whare ngā ki moke. Pasta, o lava kala o e saunga. Ke longa le siwi ngā loloko o kuskusinga ia paulo I longa kari. O sa o lau saunga. Kusa o le whakaika inga koa o upuia. Le ngā kusi le aposkolo kusi le longa kari. O ia. O ia o le whakaika inga o. Amen. O mea uma ia. Langa ngai whamalau lau mai le aposkolo mea le la o ia. Mai e whai ulea. Whai ulau whaiwa. Amen. E se ngisi upo whai ulau whaiwa peo a. Ia ngā. O leo au saungi la woki. Amen. Whai ulea. E fwe la le aso. Whai lelo whaiwa. E ki o kei fwe ngai tau lea. Lela mua. Lela mua lami. Si? E pigi furi o e pigi mare. E ku mari vai upo le aposkolo. Arka ngungo upu ia. Ia. Praise the Lord. E whai ia. Ia e whai ungo wa. E la whamaringi inga ro koko. Nela woki. O le walakar ke meu ke aro. Amen. Ai, vai lá ele ke muri boy. Ia. Pare di. Ia I ufo ia mega le ufa ko ia oi. Pe pore unga le la wa. Wow. Praise the Lord. E fa pega foi. La o le ka ho ga ro ke aro. Amen. O le ka ho ga ro ke uia. Le o fa wina lo fa iwa. O la ka o po ke aro. Le mafo foka aposkolo. Mere uia ko inga ia. Yeah. Ale mere uia ko whamaringi ngangi rong koko. Amen. Ia, ale ukara ngō mai a... Longa kari. Nge ke wawai vaire roko ki mo. Ke ore ui mai. Le whaia ngā ruenga rea tua. Le maua le ngā ka ua tua. Ole pale o le amio tonu. Pale o le amio ko. Ua ke winga moa. E lo le lei e paulo. Ua umanga ke ue e suronga pale. Langa foi so se kan di pastau ka kalongo so se kan ngaka lava lo fa pike e ke la runga ila lo ngi lo ko ngua ya o e so fua ma e ola i fika ngalo le atua e ke moki ngua le lava lo mafukanga ma haleluya pela paulo o lai moki ngoi paulo e di kala ia e paulo se skala pa ua le kala e winga ia Yesu Kristo amen le ala e ka lai se ia o la vai ke mi le ka mo ia ki mo ke ane fe me o la ka o poro o ke alo o le lo ka ngoma o la ye mangui ale fa ka di mo ia a va foka vola o ngale tu e lo ke de pena do ngale tu amen se o la ye me le fa ka di me mo ka ko o ki moreli o ki moreli o ka singa o Paulo o ki moreli amu ye o ki moreli. Aleluia. Ele vive Paulo lo ngoki a pas. Ele vive so. Nang fo ka ka mo ki ngo. Ia. Fa ku sos ka nga ka e mo ki ngo le de me le. Ele mo ki ngo nga se me. E mo ki ngo su lo loko. Al loko ka ka lo Paulo na lo. Wa ka di komu la.
Aleluia. Laki koe whairoa I mai Yesu Keriso. Amen. Laki mo kwa kongua. E vai aku ki ngā ia ma mea ia. O lea fo ngai ia whaia le whina ngā lolo o Yesu Keriso. O lea fo wai whai ui ngā lelei. E li whapea langa ngofo ai pauro le whai ui ngā leo ngā luenga ea. Ka kusi e ka resia. Kusi e kur kakangi o whaira. Ki mo ke whamanosi ngā luenga lelei. Lai pio ia kai mua ku ruma. Ma whai mai ei pauro. Ia, mo ke winga moa o le pale. Ale pale le e foa I mai le ku le I ke au aso le. So ku ba ria ngo ka ye pasta. Awa wa fa manini na nei lo toto. O lata ona po te adu ai. Amen. O tau le tau le lei. O I ia te au le tau sinionga. O ma le lei kau sinionga. Fa hi u le lei le kara ngo lunga ya ki mo ke. E fa hi u le yo fa ba. Ale fa mai o tau le tau. De mai o I u ia te au le tau sinionga. O ta ofi I le fa au tau ta. O le nei o te wina mo au le pale o le amioto. E foa ina mai a te au lea lava aso e leri. O le ale aso ngai kaukala. E aso la lea e whakaskasi whanga o le. E aso ngai whamasingu ai o e ola mai e ngā oki ngai amaka mai whai mo. O le aso ngā? Le aso le. Nanga le la alu e oki. Alu mo ki ngoa. Ioi. Ki whakula le o winga lo kala. E ako ko le loto tangata o le kala ia le Yesu Keriso le kaimi ngai le ngā Amen. Malonga whaia ma le whaamaongi ma le moki ngoa. O le mewhoi lea kana, o le mewhoi lea, o le manguia hoi lea. Ia, o le manguia ranga, o le oki o le manguia. O le oki o le manguia. Aka mai paulo o lo uoki, o lo u manguia lea, o lo uola ua ia Yesu Keriso lea. Amen. O le oki o le manguia. O le oki o le manguia. Manguia wai, o le manguia o kakai au ngā mara mauki ngoa I longa kua pe o paulo. Aleluia. A whaiwhela o isa keu sianga o mai moa mara kai au ngai maritino o Keriso. E ke whewhe le oki. Koe whai kau leila le maura. Pa mai ara paskolo o paulo. O lo oki, o lo manguia lea. O le oki la le Kerisiano. O le manguia. La me whango ngoa I pēa me oki ma le wala au. Anu whire mua e lalo kunga mau e moe, e malolo ai. Ale moe. Ale moe. Kere oro se mea la kero ke moe. Malolo le lei o mai I ki ngā o le kingo I whi au mga ruenga. Leu wha maa ngava o ngā ruenga le kingo ngei. Wa le koe ki ngā lo mawhawhau au roku. Wa le koe ki ngā lo mawhawhau ngisika ngaka. Ma le a o ai aku ma le a o aku ai ava e kua u mai kua. Nea vai ngai e ke u paringa. E anu la le a paulo. O le ufa o le uka kingo mai e paulo I a Timoteo. Longa manguia. Amen. Loe le nga lue I la lo Timoteo I a paulo. Lai mo ki ngolonga manguia man mele ka ngoi paulo le pale. Alera e o sidi la pa fela ga kare walo ele o foi finga na ro le tu ele o ki mo ki riso la e o ki a kwanga ye o bonga kai maso nga mai ele ia o nga ni nga ru nga tu e ai masanga me mo fai e ai nga o me le fe ko hi ali o mai ge dar vala ora me la ke mo Olha se meu facari. Ele se palo, olha me na fala. Passa kala ngo paulo na manguia. Maia ka koe fo ia I upunga paulo mo I lunga. O le akua mai Yesu Keriso. E whamasingo inga. O e ola ma e uoti. Ngai kau kala le whamasingonga. E whamasingo ngaka ia ola. Ali mai malona malo. Ioi. Ngai kau kala I le whamasinonga. O e ola mai e uoki. E pelana me le wafisi le kaka foi le uoki e le masanga menga fai. Ngā ra ka whau. E ke maua la te saro ni mo mua ka upe wha. Ngai upu ngā whape ngā. Ngai wha mai.
e mua foi o ngā koe kuku mai e o oki, oti o ia ke riso Yesu. Olonga winga, e kangaka lei le ngā oki, e leo koe kuku mai koe kūrea, o ai kangaka ngā e le ai masara ko mea ngā whai ia Yesu. E le I au ngā ia Yesu. La kou ke le I loa I era kala inga Yesu. O la kou langa. E le kuku mai koe kūrunga. E se mangu o whakari mai. Kua le ai mase mea. Paulo le whakari mai mangu. E oi. Ale woki polonga kelo. Ele kau ele o mai le oki ele o kai me arwai Paulo. Awai lo e Paulo langa pale. E oi. O ngai lo langa pale. Ngai lo langa pale. Moronga kaui. Ele mau e la longi. O le reward whaka mau e lea. I le langi. I whea. I le aso ngā kaukala I lea. Wha masingo ai o e ola mai ngau. O le aso ngā e kuwako ai e le kua le. I le pale le o le ola. O le reward lea. E receive la I le langi e le receive inga I la longi. O mea ia kau ke mau e la longi. O blessings. O Faamanu Tutagalevao o le kingo ngei mea o le kingo ngei. A o le reward. Hukaka ko mau e langi. La le reward ngā. Pale ngā. Pale o le ami o kongu. Pe kele ko inga pale le ngai kau kale le fiong pa ia le ko bas. Mea la le mea le wa. Wa le kala na polo ia Timote. E le ngaka la ia ha. Wa le me e le ngaka ia. Fai pula le vatu aso mai kaupera. Ia. Me o le nei ua te wina moa o le pale o le ami tonu. E fo ina mai e te au I lea lava aso e le ali'i le whaamasino a meo tonu. E le ngata fo I te au a o I lātou umalawa o e fia I rona whaari mai. Wow. Ne alawa kala ngoa loa polo. E le ngaka ia ia. A o la kou kaka uma o le fia I le atua. O le fia. Una ngunga kala ngoa te au keu siano. Ia. E ka le sia le rik. Naka o lai ngā rulue lawa mo le rik. E kusa le ala kumpolo. Amen. Mai polo e le ngaka iau. Ai ato hoi mai lato umalawa o I fia I rona whaari. Le manguia le la kuke maua. E sa. Amen. Ia le ngaka hoi lai, le hoi whafonga na tunu. E le ngaka iau polo. Au kako. Amen. E le ngaka ia Paulo a o kako ke maua le manguia rea. Pea whapea fo kako ke marurue mo ke riso. Amen. Ma kako ka lai le talalelei. Peira o ka uku au. Le tatou tala'i atu le talalelei. Amen ia. Praise the Lord. Whakari me manguia rea mo kako. Ai, mangia le fo mausi au. Ia le tu. Hallelujah. Whikau ka king mau. Hallelujah. Ai ke le ngai so ia la u ka ke ia. Ngia de. Le la fe me e le ngakala ia ia. Wa le fa ngai atu moto. Mai mala ko umala wo I fia I rong whaari mai. La la fa la ke le ko I le kala po. Ia mai si o ke siango ma. Ia. E le o ari mai ru mai. E le o ari mai I me le nga la. Te a opi e sin. O. La ko nga. Vea ka ko la vea fa kaska ko I manguia le. Amen. Le la wa kamera na yo poro fei pula le iwa. Ia. Mai e ta mo fai ona sau ia te ia vave la. Awa. O tu la fo ina o tema. Ina ua mana o ia I le nei o langa. Walu fo ia I Tesalonia. O ke resa. Walu atu ia I Kalatia. O Tito walu ia I Talamatia. Ia. Talamatia. Ia. Na o luka o loo ia tau. Ia o lua mai mamareko awa e ao ngā ia tau I ngā ruenga maha ia I o le. E rewa ia polo marikanga kai ao ngā ruenga. Ka umuri polo kaka re o mareko. Ngā kua pasa. Le go fa makana mo bua. Le makanga. Le me le kupul ka ka le.
Ai ka vava ai vai lei pasta. O I ka ku ki loi. Foi lea. E ai kaimi. E fai e via ia fai unga le tua i le sika haka. O armena ka kupunga musu e ave malanga longa lua. Leo ka pehan malanga molonga lua. Leo famakala kua. Ai le manga ora pa skolo e o ma ave kakarea. O i one mareko. Ai nga manga oi pa ngapa wa kasen la umpa ngapa. Ia e whakura pa ngapa la pa skolo. Ia ai whape e lulu mai whape ale. Ai ma kua o le wala uinga. O le wala auinga whapi koa mo paulo ingo ese. Whawhengo kako whamaungia e whapi koa le wala u o paulo. Leke maure tusia ngā ruenga ngā ua whaai loa ia le kua ia anania. O ngai kei loa ngā whala au whapi koa e le kua ia paulo. Mōngu ese. Ai whawhakai ngai uso ia. Le ngā waku support ma o ma paulo. Le ala whaku o malanga mua koe foi mai Jerusalema. Le la ka pengan malanga longa lua e ka fai aku lapa ngapa ia paulo I longa ka senge. Ai mai lima la pescoro. Sorry bro. Kere manga o ko nga ka fa pe. Ka ye la ia. O le manga yo le be o tan noi o suma. Mo e ke me vai de que me sao amen ma o foi que ku ai lo e faça sama mo o nga luenga o vai que o fai o fala velavi amen fai o fala velavi ile au na le tu e ma nge o le ku fakas ile nga luenga le tu ai fai la ka fala velavi so ia lo nga luenga le tu ala como fai o fala velavi ia foi la dia la gente cara ngora cara paulo mar vai ka cara paulo e que ngai paulo ri so borillo ai manga o mercan cara oi o ia le mare ba yo que mare ko o le kai mi mo ale le ko ka mercus ba ia vai le o kai mi le fa mai la walu o lo e paulo la o me le o ki ia soli ko fai aku ia luo mai a markamale ia ne mare ko ea Wai o ngā ia e au ngā. Si? O wheo i le luma ngai. O ngango. O le koe mawhawhau le aposkolo. Timoteo, wawe mai. Lua wawe. E sauma mai kamanga. E au ngā i le ngā lue ngā le aku. O le kai misa o le koe wala ue sa. Le haka o le ia me umoro i se whe au mase au o ngā mokako. E kai mi kau ki whaangalo, e kai mi kau maangalo e kua ngai. Ai e wawa ai luma. O lea mua i loa le aposkolo la alu, la oki ia. Manga o mia no, sau. O loa o e ki au ngai le ngā luenga le kua. Whakasi markama lea. Makia ke lea. Ai foi sau kama i roa au ngai ngā luenga le. Ia. Ka moe kuwa kasi mare fifi au. Amen. Kuwa kasi na lulu e fa kasi mi kingo wa kasi ka pise se kai mi uma na lue ke fai ku a uma ku le kai no lo fifi au. Ai support fa mangu yanga ele nga kai nge ke lua ku foi o ye ke fa kai ka ia nga luenga ke la ku ke lo fai nga lana e kilo mai vai wongi a vea ka o matangata whaala lave ringa ruenga. Ke roa mo ka whaala lave. E pau e rea wani wani whaala lave whaala ruenga paulo le wheku e paulo. Ia. E le whaala lave ringa ruenga. Amen. Ia e sala mogi. Peva peo le whaala lave ringa ruenga rea tua. Le unga lo karo e whaala lave tangata o rea tua mar whainga ringa ruenga rea tua. Afa peo ye foi ngai au kala men ka ko kala ye fai keke so na ye lo le nga luenga lai fai o le nga luenga ka ko nga luenga le to le fai ya ka ko ese i marea me o le ola fala vila i le fai nga luenga le
Amen. Ia o ngor ka kini pasta. Ia o ngor ka kini via le tu. Ma ngai kere ni fe au Samoa tai to roina ma oe. Amen. Ia fa pena ia tatou fa marlosi tala'i Talalelei a Iesu Keriso. Po tatou mau e winga ia Iesu Keriso. Ai se a ka ko fa maongi e pe ka ko wa ai ni fe au. Fa metala tu spai. Ola fa ka ni beri mangi a. Amen. Metala Paulo ia Timotheo. Ele ngata ia a to foi mai la to mo e fia ilona fa mai. Amen. Wow. All of us. Amen. Ka ko uma ia Paulo me o fa la ta to lo boka la me. Amen. Ia e fa malo si ri. Na lue te nei mo fina na lo tu vai. La ukala ni fe sori pas. Ele no ia pe ko finka usanga mangiaso ga ko lo so fu. Amen. Alemang ia ke o fa fu se i me de bala. Amen. Ai ke ila ke o sa ungi. Ala foi mau oi. Au le kai minga i fang oi mai fa longo mai ai. Mai va ai tu de la nga o le po le tua mai mo. Ia e kango lo ia kai minga. Mai kula i lunga mai ola ai mai savadi ai se mai fa ki ngo ri wala o le tua. Amen. Wala i misilo. Pe a kala vonga ni kere ma fainga e ko sala mo mai tu ka mau. Hallelujah. Mai wala au mai ri o uma solo o langa. Ai ke wai la kula ya. La ngai faia. Ale uma na le o so mal o pasi menga ke le menga mai tu e fa ki ngo. Ai pasi o mai o langa. Misi. O ko le kemi o manga o le tu o inga kai o. Wa solo o la. Ya. Ai la kula e le se me. Ya. O le makwa ke le me wisi ka fa ngo ari bas. Yeah. Ale wa. Yeah, le tu. Ese me fiso no e. Yeah. Kalau o mata foi o mata mo fiva so les, ale mai danga o le tu. Ia ma tua ia tai tulo ina mo oere ia o nei aso Samoa pa manu e tele le atua fai meta o tu ia tatou tala'i atu le Talalelei. Amen. Faamanu ia le atua nei aso. Praise the Lord. Ia soafa malo Iesu Keriso tatou talo. Ia lava oelo mātou atua. Ia te mā. Oele ni Faamanu ina o lou suafa le tu la le aso ia wa i umani manu. Po ia te ule vi inga. Ia fo ia Ale Faamanu i la ufio. Ia i oe nei. Aftai lo lelei le nei aso. E o atu i whaavau. Aftai lo sosia ma lo tamau a inga i le nei aso. Glory, Faamanu hallelujah. ia Samoa le nei aso mana na whaafonga. Praise Faamanu ia i lo nuu malau e kalesia le atua le laulau. Mātou wala au le nei tai a ua whaaumuaina nei pokalame le nei aso. Tai to roina mai mātou fe au o nei aso. Ai ia te oe lo lava hui inga le atua. Ia ia Samoa. Fia lava o mena maua mai ai se uso stua fino sta mao. Ia yo Faamanu ia se mao le nei laulangi le nei fe au o nei aso. Glory, hallelujah. Pena na momori atu le lava mana. Ia lava. Ia tele lava so hui inga lo mātou atua. Ia ono le suafa manu malo le mātou ri whaola Iesu. Ma mātou talo mi wala au atua ai. Amen. Amen. Glory. Amen.